Nĩnaũkethya na naũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũandĩki mũvĩanĩ wa kĩw'ũ na ũtheu silikalĩnĩ nene, Doctor Kiprono Rono, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ makontrakta ala methĩĩtwe mainengwa kandalasi sya silikalĩ na kũlea kũmina kana kwĩthũkũma naĩ, kĩndũ kĩla kyothotheete ene nthĩ kũlea kũunĩka nĩ mĩlati ya kĩw'ũ ya silikalĩ ya katĩ. Kiprono aineena kavindanĩ kala weekĩa saii wĩw'ano na silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kũkonya kũthĩnĩkĩa mũo wa kĩw'ũ kaũntĩnĩ ĩsu kwĩsĩla kũsukya masilanga, nĩwaweta makontrakta ala meũvũthĩĩsya kandalasi sya silikalĩ kwĩsĩla kũthũkũma naĩ, na mũno kũkonya mũvea wa kĩw'ũ, meĩthĩwa mayosewa matambya ma kĩ-mĩao vala waumbũla ta vethĩĩtwe na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ. Mũvea ũũ wĩasya mbee wa silingi mbilioni 10 kĩla mwaka. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Na leo Mũandĩki wa kũtwaa mũvĩanĩ wa kĩw'ũ na ũtheu, Doctor Kiprono Rono, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ makontrakta ala methĩĩtwe mainengwa kandalasi nĩ silikalĩ na kũlea kũmina na kũthũkũma naĩ, kĩndũ kĩla kĩothotheete ene nthĩ kũlea kũunĩka na mĩlati ya silikalĩ ya katĩ. Aineena kavindanĩ kala weekĩa saii ya wĩw'ano na silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kũkonya kũthĩnĩkĩa kĩw'ũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩte kwoswa koti kumana na kũlea kwĩthĩa na mĩvango mĩseo ya kũthĩnĩkĩa kĩw'ũ kya Masinga kũka vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, Rono nĩwaweta meĩthĩwa mayosea matambya ma kĩ-mĩao makontrakta onthe ala meũvũthĩĩsya kandalasi sya silikalĩ, na mũno kũkonya mũvĩa wa kĩw'ũ ĩw'ĩte ilovia mbingĩ sya silikalĩ syĩthĩĩtwe ikwaya mokonĩ ma makontrakta na kũlea kũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte. We have close to 680 water projects running across the country. They are in different stages. But many a times what mwananchi ya kawaida see is stalled projects, completed but not completed well, contractor who has gone with money half and decide to cancel the contract. I want to warn those contractors. Going forward, that must stop. And all contractors who are supposed to have finished their work and they are behind schedule, I'm giving them 3 months to complete their work. Ĩngĩ Rono nĩwaweta mũvĩa ũũ wa kĩw'ũ na ũtheu wĩthĩĩtwe ũkwasya kĩmanza kya silingi mbee wa bilioni 10 kumana na matambya mate maĩlu ma ũtũmĩi wa kĩw'ũ isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, kĩndũ kĩla waweta ta maendee na kũthĩnĩkĩa na vai ilovia sya mwene nthĩ ikaa kwa nzĩa ĩtekũeleeka, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya mĩlati kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ nĩyatethya ene nthĩ ma kĩla kĩsio vaa nthĩ ya Kenya. I am aware that there are contractors, once they get the work, they do halfway. Once they get the money, they come with a long story on how they cannot complete the money within the budget. That must stop. Ĩngĩ nĩwamwenda County Commissioner wa kaunti ya Kitui, Erastus Mbuyu, kũmwosea matambya ma kĩ-mĩao contractor ũla wanengiwe kandarasi ya kũthĩnĩkĩa mĩtao ya kwĩkya kĩw'ũ kĩ kĩko vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, ĩla ũtaamina, kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe ene nthĩ ma mũsyĩ wa Kitui mekala mawĩthyũlũlũkonĩ mena kĩko. Contractors like the one in this county, which I understand he was supposed to finish the sewerage project, and he has not finished. That one should be put in. I'm giving directive now. Let that contractor come to my house ready to be put in. County Commissioner, that contractor should be blacklisted, and he need to give us reason why he has taken government money and refused to finish the project for the last 4 years. O na wĩ o vo, nĩwamyenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui ungu wa ũtongoi wake Gavana Julius Makau Malombe kũĩkĩĩthya kana ilovia sya silikalĩ nene na ila syavathũa maũndũ ma kĩw'ũ kauntinĩ ya Kitui nĩsyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte na kũuna ene nthĩ na mĩlati kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ. I want to request all stakeholders, including the county government and all leaders, let us team up and we'll solve this problem. We'll now move to what is called household connection. We'll not be discussing water on coverage. We'll be saying how many households are connected per year, per day, per month, and how many people are getting adequate, clean and safe water. Nthĩnĩ wa kĩĩ, masilanga kauta nĩmakwĩthĩwa maisũkya no kana kũmina mũo wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Kitui. Masilanga asu nĩ vamwe na ũla wa Uma, Thwake, Kimutai Project ĩla ĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Kidaruma Kiomo Project, na mũlati wa Kiambere Mwingi Project. Kitui PS ameongea habari ya Masinga Kitui Water Project na Kitui Town Sewerage Project. Haijamalizika. Problem, contractor alipatiwa kazi, hajamaliza ile inaitwa last mile. Ile ingine, Umaa Dam, tunaijua, na ile ingine Kitumui Dam ambayo iko hapa Kauma, Matinyani area. Pande ya Mwingi ameongea habari ya Kiambere Mwingi Water Project. Again, contractor alipatiwa kazi afanye phase 2, an Italian contractor, haijamalizika. CEO yuko hapa. Kwa hivyo mkisikia PS akiwa amekasirika namna hiyo kwa sababu ya contractor wanapatiwa kazi na hawamalizi, it's because there is evidence. Si kitu ambayo hakina evidence. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo.